Tappa matti iro jamaah ko yoloku, nasa, "Yapo ko ustaz, namo imang cau to ko subui." Engka to imang cau ko subui. Dan memang subuh berat. Makanya yang paling banyak pahalanya itu adalah sholat subuh. Nasaba apa saja tantangannya berat, pahalanya menjanjikan, maka yakinkan tantangannya pasti berat. Sempajang subuh e, dua rakaat sebelum subuh saja, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yaitu sempajang subuh, dua rakaat sebelum subuh, jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Ale malebbina Nabitta yolli langsung ku Puang Allah Ta'ala. Dena pada perintah laingnge, puasa, sekke melalui Al-Quran, perintah haji melalui Al-Quran. Tapi perintah salat langsung metto ale malebbina Nabitta yobbi okko Puang Allah Ta'ala terima. Nah, iyanaro lisu sini teman-teman bikin kentene napparentangi lo di mana? Wekka lima sesso siwenni. Dena cicami siminggu. Ya, engka mopa ro kasi selletta kapang kira-kira. Mudah-mudahan de tu nagakkoi. Cacicengi siminggu. Nappa ko ipodangi, najello tuli nassempajang, nasemaga pa yanu. Iyaro iya naseng kamu ciceng, maparo yanu. Najello iyaro salae. Itu, jumami kasi bawang nalao, namo iyaro kollo toni maccurita pena de nagaga. Iye, pangka toto wi tello majjumai, lomi maccurita. Magi wissengi, Pak, de namo na juma-juma to makkatobba. Itu, engka toro maderri uruntu makkatobba ka lampuna mabangngi saliweng monro mattole. Makkatobbaki. Engka toro sini to maderri pajapi katobba nappa tama. Maccurita saliweng. Makanya kalau saya khutbah itu tabe, saya minta maaf dengan sangat. Iya ko iya makkatobba musti upau iyaro haddese'na Nabitta. "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari," iya ko menreni pakkatobbe ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," aja naki nengka mabbicara. "Wa may yatakallam faqad laga," niga mabbicara majeppuke maggau sia-sia. "Wa man laga fala jum'ata lahu," niga maggau sia-sia, dega jumata lolongeng essoe. Maga narogiatta. Itu, menre pakkatobbai, maccurita to yawa. Iye, nero maderri heraki, maka lo masigi, mega parai, isaliweng munro. Tennia ji anak-anak, lato-lato. To mato. Tabe. Iya pale ko engka mengkalinga ye, melo tulunga tatobakeng ri Puang Allah Ta'ala ko biasa tapagau. Idi ibu-ibu e ko degaga ambo anak te wenni lisuki podangi matu. Tana-tanaiwi ko pole majjuma. Niga makkatobba ambo'na? Ka turia mua tu. Senniga ka emo atu. Aga napau naseng, "Ai, turia mua aja makkoli-koli." Ai, matinroi. Iyaregi maccuritaki kapang. Apalagi ko engka laporan makkeda, "Ambo ana taji mi, tapi sponsori kuro curita ko majjumai tau." Wih, tapoda-podangi, bo biang kene, "Pajibani lo majjuma ko makkuro mulai apa magai? De to ga juma talolongeng, tapaccuni tauwe." Itu minta tolong dengan sangat ini. Jangankan mau biang hadir di masjid kecil, di masjid besar. Saya tadi khutbah di masjid baru di Pangkajene, dekat Masjid Agung. Ke masjid baru kuro. Nabangun tauwe itu miliaran biayanya dan dibangun oleh satu orang. Mega mopi monro kasi saliweng, inaro de napaja paringerrangi, sebaiknya memang pakkatobbai, iya mabiasae, iyaro meloe bakka dua, iyaro jolo gili podangi jamaah. De wisseng makkeda engka mato kapang ko kampotta makkuaro. Tapi nakarawita megani dega makkuaro, langsung bang meni bang, iya ko makkatobbaki, pammulani katobbai, upodangi ero tau, jamaah. Engka lalo masigi, pura onroi makkatobba, iyako pada marengkalingani tauwe, nagetta siro ero jendelae, monisi. Iu. Gili mana si tauwe? Iyako pura makkoro makko si. Iyako makanja si tauwe makkita layo, naponisi. Iu. Gili mana si jamaah? Selesai Jumat upodangka, niga makkoro? Naseng, tomatoa, Ustaz. Ina jero naseng menjadi persoalan ko kampotte. Melo icairi matoani. Melo ipeddiri mancaji lasa. Ita iya pas sekali. Inilah pentingnya dakwah disampaikan orang. Iya, jadi saya minta maaf dengan sangat. Iya ko cicammi siminggu taddampengi ka maraja, tepagennai lima. Iya. Jadi sempajang lima tu, kalima, de na cicammi, de na keduami. Engka to tau massempajang wita keppami. Cawi gare subuh. Napodangnga naseng cauka, ya ko sibu, Pak. Jadi naseng eppami tomi assempajakku, Pak, sesso siwenni. Ka magi de najama subuh, naseng tette sirapi woto. Makkedaka, manengka tette sirapi to, naseng loka jolo paressa maneng ero pappuberre e, de tette seddi pi watinro. Karena pappuberre. Jadi, ura pantau maneng naseng jolo kasenukuru, nappa ka lesu matinro, tette seddi pi tinro. Jadi, tette sirapi woto. Tapi naseng Ustaz, iya ko engka wedding tapodangnga, iya sewe na wedding ka moto ko subuh tapodanna. Jadi, podanni, makkeda ka biasa mungkin keje mannia-nia mi moto ko subuh. Naseng de metoni gaga nia, iya apa irisseng makkeda tette sirapi to moto. Lakkoi mawata lakko Paji. Ina de gaga niatta, mo yang putu serretta. De tau to. Iya. Jadi, upuranni maka pakanjaki niatta. Yang kedua, pakai alarm. Aja na turi lino-lino bang nurusu itu HP ta, siaga bang menre, siaga werre. Betul? Saya, Bapak Ibu, setiap jam 4 bunyi. Ini tetep Pak Munir. Itu. Nasaba wisseng makkeda biang hadir, di samping saya berniat harus adalah bantu. Ipake maneng ero wedding mabbantu. Makkukue wita alhamdulillah, engka bali bolaku piara manu lai, we nabantu tokka ero. Ya. Asa makkeda Nabitta la tasubbu dika, aja mutanro-tanroi manumu. Fa innahu yuqizu lis shalah, itu manue matteddu lao ri sempajangnge. Itu, makanya ayam itu, Pak, jam 12 sudah ada yang bunyi. Jam 1 sudah ada yang bunyi. Tapi ko melo tamu tu subuh, peni mega tu moni. Magai, napake mettui Puang Allah Taala matteddu ri atanna. Mega mi tau de nulle tarimai. Natanro-tanroi mi manu'na. Nangka mana manu to melo matinro. Mappasappa si. Lai paccekke dinoni. Ya. Ini mau biang hadir. Subuh ya. Nah, saya pakai alarm sebab ya saya biasa paling cepat tiba di rumah jam 12. Biasa jam 1. Ya, saya dari Malili tiba di rumah jam 3. Pendolo satu bulan yang lalu tiba di rumah jam 4. Tapi pamasena Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang mau biang hadir, barakka'na iyaro nangero Pak Haji ini, alhamdulillah. Pura nasiruntu, satu minggu setelah itu, nasenniwa kamajama ke, terima kasih banyak, Ustaz. Sudah lima kali sehari semalam sholatku di masjid. Nah, ini perlu dipodattai mau biang hadir. Jadi, iya ko bicara sempajang itu sebenarnya degaga marejjing, degaga. Idi micia. Malah engka paling lucu onri maccarama, urampe sempajang subuh, tappa mette iro jamaah ko yoloku, nasa yapo ko ustaz namo imang cau to ko subuh. Engka to imang cau ko subuh. Dan memang subuh berat. Makanya yang paling banyak pahalanya itu adalah sholat subuh. Nasaba apa saja tantangannya berat, pahalanya menjanjikan, maka yakinkan tantangannya pasti berat. Sempajang subuh, dua rakaat sebelum subuh saja, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yaitu sempajang subuh, dua rakaat sebelum subuh, jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tengkalingi ro? Yase'pi dua rakaat sebelum subuh, naiye lino lollong ise. Tengkalingi di, kamu poga kalolo koe. Biasa ko engka podangngi makkeda engka koro janda macantik e. Poda bane kada, yase'pi dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng engka kada he, lino lollong ise. Engka manenni janda koro. Nasiddimi. Itu, ini bahasa motivasi, Bapak Ibu, di bettongan begitu hebatnya dua rakaat sebelum subuh. Tapi siapakah yang melakukan, Bapak Ibu yang hadir? Ini sempajang iya. Nappa ni ko melo pikkiriki sebenarnya, pabberena Puang ibandingkan sibawa pangobina. Ai, de je nulle siangka e. Itu pabberena Puangnge. Sibawa iyaro pangobina, de je galalana sebenarnya di tassempajang. Bakka weddikki makkeda galalana de talo mabbere jama na Puang Allah Taala mobbiki je. Itu. Punggawata lagi mattelpon mi, maga tu ndi, lokki mi jolo bolae, siap komandan. Siap Pak Desa. Kan begitu? Iye, itu tanya apa? Masam-masam maki jere mengkalinga kareba, kade deto, deto, padahal mapella mopi lalenro. Magi naseng punggawe mobbiki. Iya ko punggawe naseng mobbiki, Ustaz, polopa, polopani. Wah, hebatna tu ko punggawata. Maga mana ko punggawe mobbiki nakkoro? Nasai matana kindi. Puraki nawajara PBB ta. Te, natanda tangangi anuku. Dua mi tu. Nateppu maneng niro. Deto je tu nagenna 10. Ih, dega nengka tareking pabberena Puangnge. Coba dibayangkan. Iya ko pabberena tau lino, okkoro monro kekurangan tedi makkukewe. Iya ko pabberena tau linoe de napaja ingerang. Tapi ko pabberena Puangnge maderri de nairita. Makanya hati-hati Bapak Ibu yang hadir, ancamanna Puang Allah Ta'ala nakorangnge bagi yang tidak melaksanakan sholat. Wa man a'rada an dzikri, siapa yang berpaling dari perintahku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka di Puang Allah Ta'ala, warengngi atuo-tuongeng macipi ri tau de na massempajang. Walaupun pakkita mata waramparanna maka ega, tapi yakin dan percaya, de nengka namala masagena pappeneddinna tau de nassempajang tu, Pak. Iya, de mi nawedding ipodang, pappangewakki tu. Kada tongeng samega waramparammu tapi tuli macipi paringerrammu tu. Tapi nadditta, kaniga makkada kada ustaz e, jangan panrasa. Tania makkada upodammi Puang Allah Ta'ala makkada, silakan buka dalam Al-Quran. Kalau saya tidak salah itu surah Toha ayat 124. Iya Puang Allah Ta'ala makkada, "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Paling berbahaya lagi, nasambung ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ipaddeppungengngi matu to makkenge'ero dalam keadaan buta. Apanya buta? Dalam tafsir Ibnu Katsir, dibutakan hatinya oleh Allah. Sehingga matu yakko ditudui, tidak bisa menjawab tuduhan-tuduhan yang disampaikan kepadanya nanti di akhirat. Coba. De nisseng sini tu tambah lebih kengki aja deh. Bahkan ada yang menafsirkan buta di sini bukan hanya buta hatinya, tapi dibutakan mettoi matanna ko Puang Allah Ta'ala. Ibu buta mettoi matanna. Iya ko ki lino buta, engka mo wedding renre-renreki nureta, sappe setta, mega mo wedding renreki, ko detto tapaccai cera na mabessa mukki. Iya ko paccai cera ki mega to de merenreki. Coba. Okko lino, tapi ko sadi monrinna Puang Allah Ta'ala. Niga na melo malaki syarat, pada alena mani tena serai. Coba. Nah, jadi hati-hati ki Bapak Ibu yang hadir di sengi sempajangi. Wekka 5 sesso siwenni, taccinampe. Lebih bagus lagi kalau sholat berjamaahnya di masjid. Iya ko melo pikkiriki ro, pabberena Puangnge de je galalanna de natolo pangobbina Puang Allah Ta'ala. Itu. Tapi engka tau, iya ko pabberena punggawae, pabberena tolino, maka ladde ningerang. Makanya engka pappagurunna gurutta tabe. Iya ko engka tau marengngi seddi aga-aga, aja natappa tau makkeda terima kasih. Makkedaki jolo, "Alhamdulillah, ipacenga pakkita bettuanna Puang Allah Ta'ala i." Makkedaki jolo, "Alhamdulillah." Nappa makkedaki, "Terima kasih banyak, Pak." Magai yakkitaurengngi ko lebbiwi tanae okkoro tau rupa tauwe, naiya tanatta ko Puang Allah Ta'ala. Yakkitaurengngi iyakko maladdekki matana ko tolinoe, na iyakko Puang Allah Ta'ala. Ina tu mega kejadian oke, iyakko punggawana mobbi, namo masemmeng lao to. Namo tengnga benni lao to, tapi ko punggawa, Puang Allah Ta'ala mobbi, "Hayya 'alas shalah." temmangkalingai. Hayya 'alas shalah. Namba tinro. Coba. Tapi iya ko tau macca maringerra, Allah, alhamdulillah, syukur ka patarapi, taparapi sisi ka loro, madisi-disi mokka e, magala mokka e, meka lo, bali pattampata, berjalanlah ke masjid. Te. Iko melo nawa-nawai pabberena Puang Allah Ta'ala, sini tau tau begitu, degaga lalenna de tolau iya ko lobbiki Puang Allah Ta'ala. Tapi tingerrang bawang makkeda, iya ko makkukue tu rinobbiki Puang de talao, engka nengka matu ciaki lao, tapucenningengi de talao, ko lobbini Puang paccappur tetteki jokka. Mateni. Mociaki, narapi wettunna i degaga. Silampe-lampena umuru'na tau accappakenna musti mate. Te. Ya ko amateang melo curita sini teman-teman beli kenre sebelum masuk Isra Mi'raj. Ya. Hampir setiap malam keluar takziah. Upammula wenninna Sattu, wenninna Aha, wenninna Sine, wenninna Salasa. Empat malam berturut, di Pinrang semua. Sebelum Jumat, mappammula wenninna Kamisi, wenninna Raba, wenninna Selasa, wenninna Sine, di Pinrang semua, takziah semua. Dengan umur yang bervariasi. Engka tau mate Bobiang Adil, dua massapisang, 21 taung umuru'na. Mammotoro kasi'na kecelakaan, duanya meninggal dunia. Iya, engka pegawai sara okko Sidrap, Tanete, Tanete, Alakua, kormege Batu Kiburu. Jadi, pegawai sara, alena mappassempajang issa, terus lisu lo bolana, mapeddimi bawang ulunna, mate. Jadi ko engka lisu peddi-peddi ulunna, hati-hati ki. Tania to gana iye. To? Engka to monri mattasia di umur 33 tahun. Magai mapeddimi arona na mate. Jadi itu mate Bapak Biang Hadir perlu ki selalu waspada, selalu ki siap-siap. Aja takkala itu gala sakku. Tania lasai, tania lasai sappa mateang. Tingkalinga madecengi. Tania lasai sappa mateang. Tania atuangengnge sappa amateang, tania kecelakaangnge sappa amateang, tapi amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Iyako madisingi tauwe nameloni Puangnge malaki nebbuarengngi saba. Itu. Ada kejadian di Rappang, jamaah tidak yakin bahwa meninggal apa alena mappassempajang Isa, alena massering-sering okko masigi bahwa biang hadir, lisu lo bolana moto tette 2 majana sedding, mate toi. Diinformasikan di masjid, "Hei, mate tu yanu menikah, manengka, nengkalina ji massering ke, cocok ni majami na sedding na mate." Itu kan terkadang muncul, Pak, tidak yakin. Padahal iyaro yasengnge mate, tania lasai sappa mate, amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Jadi jangan bangga merasa muda, jangan bangga tidak ada penyakit, hati-hati. Tania to malasai mate nasa gurutta. Tania to matoae mate. Tania to kecelakaangnge mate, niga pale mate? Tau tuoe. Biasa ro? Engka tanaika naseng, agaro tanra-tanranna mate ustaz sadaku, ih, ciddimi ya wisseng. Kede aga naka tuo. Tanra-tanra mate itu, iya tuo, tanra mate itu. Iya ko ciaki mate. Aja mutuo. Kan makkero kuncina. Bettuanna bacaku, iya, aja na makkeda malasa pi makkeda, mini mate kapang? Jadi ko de na malasa, de ningerrangi mate. Ih, coba bos sekali hati-hati ke palai ko matoani, ai, doi. Biasa pula jamaah makkeda matoa itu macawe ni. Iya, dia balleki. Atau? Namo jadi pula kita setu. Kali ini matoana macawe ni. Iya, macawe ni. Iya ko engka ko umur 50 tahun. Maksudnya weddikka makkeda 50 taung mangolo labe toni. Kenapa saya katakan demikian? Balala nairuntu te umur 100 taunna. To sukkuru ko irapi 70, Bu. Engka silalona jaji namate. Engka SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, pura manenni nappitang umuru'e Puangnge. Engka toro kasi lebbi 100 taunna. Engka toro kasi mangingngi mi tete tu. Keleppanna mate i. Apakah mungkin sipa'na ro pakkoi itanro-tanro ku pakkampong? I. Tapi yakinkan bahwa kita ini akan pasti mati, Bapak Ibu yang hadir. Ako de' namelo mate tauwe, rogiki. Rogiki ko caki mate. Apa magai? Iyapa ni duppa appalang sempajangnge, appalang haji, appalang puasae, mate pi tauwe. Aganna mi lolongeng to ko lino, sininna pakkasiwiatta ko lino iye, barakka'na mi tu sempajangnge lolongeng, decenna mi sempajangnge lolongeng ko lino. Appalanna ko bisa rimonri, ko caki mate, de' na cocok, de' gaga lolongeng. Rogiki pole Mekah haji plus 150 juta. Apalagi makkukkuewe, weh, mattajangnge metta. Toh? Kalau di Sidrap, baru-baru saya tanyakan itu, mendaftar sekarang reguler menunggu minimal 40 tahun. Jadi sisele-sele to matoa lo mala anakna ko pesantrengnge. Mala anakku sami daftar haji, daftar memang ni. Kelas 1 sanawiyah daftar memang haji. Engka mo maseka-seka nero, alhamdulillah. Sibawaku anggotaku pole, sebelum corona, 280 juta nawaja, 30 mi mattajeng. Engka to 150 plus gere asenna, 10 ni tau makkukkue mattajeng, mariawa. Engka to nangero makkeda 15 taung. Nah. Engka mato maseka panaero, siulemmi pada pura wola. Siulemmi to jokka. Ya, mendampingi jamaah haji. Aku engka melo dampingi jamaah haji, ya. Siulemmi gratis topa. Jadi ini saya ingatkan bahwa biang asing to kejere. Tana tu mattajeng bahwa biang hadir. Napaki jokka. Iya ko iyaro matu ro, de' duppa pikko carana. Kan rugi. Jadi iya sesing itu bagi, iya sengnge amate iya tette diola. Musti yola iyaro samagai rugi tokki ko de' to mate, apalagi ko isedding kade pakkamalaki bawa biang hadir, pabbere jama, passempajang, passidekka, magala mattulu, ko maneppi seri monri taduppa iyaro insyaallah. Jadi cocok de' to mate, magana rugitta. Nah, jadi sekarang ini perluki matike ajakkammanaha kopi seri monri matu nato pada makkagora-gorang. Rabbana absarna, uita tongenni Puang. Wa sami'na, wengkalingani Puang. Farji'na, palisuka kasi Puang. Magi tamellisu? Na'mal shaliha. Mena makkamala saleh, Puang, melona makkamala saleh. Inna muqinun. Mateppe tongenna Puang. Nappai mateppe, mate mani. Kada ide nagala lalenna makkukkuewe. Mate no ye, ko seri monri ye. Makanya sebelum terjadi penyesalan di akhirat, tabe, sempajang lima waktu ye. Anak-anak kita ajak dari sejak kecil, Pak, tabe. Anak-anak, jadi makkukkuewe meka poda manekki makkeda, lisuki matu paressa maneng sempajatta jolo, ah. Tania sempajangnge makkukkuewe, tania muke iyaro mappura laloe. Ya, aja nataparessa makkukkuewe, katti sakada, alhamdulillah, massempajangna. Iyaro mappura laloe taparessa to. Siattaung umurutta nappaki massempajang. Siattaung umurutta taballega. Tengngerangi? Iya ko 40 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taung umurutta nappaki ballega, berarti massappai 25 taung matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah. Ini terkait dengan sholat. Itu. Maga perlu ko 50 taung, apa balala tau tu simula jaji assempajangnge. Bettuanna massempajang memeng naballega, balala. Detto akkada degaga. Lisuni gare mingerra mana aleta. Weh, iya naja iya. 50 menit taung umurku massempajang. Pamageng, maneng kanapa, maneng kanapa iya massempajang? Nasa, engke mana siapa aja manenna. Tuli macai mani benena nappa massempajang. Kan kata aku, "Ambona sempajang-sempajang mano, 50 itu umurmu tu, mati amma ko." Nappa lo massempajang. Jadi, iya ko 50 taung umurta nappaki massempajang, 15 taung umurta taballega, massappai matu 35 taung. Sekarang baru menyesal. Bolehkah Ustaz itu diganti? Gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, saya dengarkan langsung ceramah beliau. Satu, yang kedua saya baca di bukunya Ustaz Abdul Somad LCMA, salat yang pernah dialpakan itu boleh diganti. Boleh diqada. Caranya bagaimana? To massempajang loro wekka dua, assara wekka dua, mangaribi wekka dua, isya wekka dua, subuh wekka dua. Selama berapa tahun? Ini narekeng inang ero. Iya ko 25 tahun, na 25 tahun tak bekka dua, tak bekka dua, tak bekka dua. Makkeda pekko ni Ustaz, ko nappa 5 tahun ujama mate. Itu? Ah, saya yakin nissenni Puang itu makkeda takkuwi. Melo tongenni, Pak, 5 tahun ni najama bekka dua. Itu. Walaupun engka toro makkeda, "We, de' gaji galalengnge nak yola, Pak, moje ye perrettu mi ni pagau." Perremmi. Engka lalang nomor dua. Tapi melo moi pada-pada, apa magai? Nilorangi guru tero massempajang sunnaki, ipamegai sempajang sunnata, terutama sholat sunat rawatib. Iya, Pak, itu sempajang sunat rawatib e termasuk sempajang passulle, sempajang parellu pura yelle. Nah, kega sunat rawatib? Nah, tidak semua sunat qabliyah, ba'diyah masuk sunat rawatib, tidak semua. Nah, sekarang sunat rawatib patanrakang sebelum loro. Jadi, bettuanna patanrakang tak dua, tak dua sebelum loro. Pura loro engka to dua. Jadi enneng nia. Nah, okko assarae degaga sunnah rawatib. Sunnah biasa sebelum ada, sesudah asar. Degaga tu sunnah pura assara. Pangka to jolo riwi talebbi. Mau pura assara massempajang sunnah tu. Ikabbi mani. Nah, senggere loro. Berarti niat loro ini sempajang. Ina tu kanja na ko to pake usolli. Itu, apa kui baca na pituttu. Bener itu salli asraki. Astagfirullah, loro ji pale. Ya, apa ku materus. Allahu Akbar. Itu akan salai. Itu. Ya, apa ku terima kanjamu paringeratta, de' masalah. Ya, pui dinapagurangi guru tero, pakanjaki jolo tenna-tennanna. Nappaki usalli fardal isyai seumpamanya. De' to akkeda sala ko de' ta usalli. Ta? Ha, pura pakanjaki rupa tujunna, nappaki takabbir, Allahu Akbar. Oke, jadi kembali kepada persoalan, okko assarae degaga sunnah rawatib, degaga. Okko mangaribie, de' to gaga sunnah rawatib sebelumna, sunnah biasa mi. Tapi engka to ita masigi, ina pura battawe, matterui di. Engka to masigi makkoro, pabbangi ji maka sika. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laku la silalo tamu bi musalaiki. Tajam-tajam muki jolo. Coba di Makkah, Pak. Yang biasa dari Makkah tabe. Biasa mattajengi 10 menit. Toh. Biasa mattajeng kita 10 menit. Nappa kama, iyapa nakama po imang, iya, apa, pabbangi, iya kongkani po imang tama. Iya tommi ro menring nawa-nawa imang makkadaka, pada je wita ko nattung keterlambat po imang. Magai narengngi kesempatan jamaae meraih dua rakaat sebelum maghrib. Walaupun ini dalam permasalahan, ini sholat sunnah sebelum maghrib hanya dilakukan oleh sahabat. Tapi mallapor sahabat laingnge, "Ya Rasulullah, karo sahabat massempajang sunnah e." Itu natongengi moi Nabitta, maka itu boleh dilakukan walaupun Nabi tidak perintahkan dan tidak melakukannya. Itu namanya hadis taqririyah. Jadi makanja ero ko puraki bang, kasih jeda waktu 3 menit, toh. Iyaro melo massempajang sunnah, datang lebih awal. Ima tajang-tajang toni kasi apa? Aja tapappada-pada wattunna Nabitta, makurang kepentinganna tauwe, makurang urusanna tauwe, massiddi massimata ko agamae, nasaba de' namelo te melli lemari sigandeng, de' melli oto. Itu. De na mega na tau. Makukkue, makukkue masa mega menelli tau, jadi mega to kesibukanna. Kan begitu, Bapak yang hadir. Itu. Ini melli oto, melli motoro, melli ero potto malebba e. Kasi wita makukkue sawe potto lebba. Makkalebbaka mani je tau. Nah, kuku makanja taro. Iyaro pasibuk ero sini to mega jere. Makanya kubur e batawe menunggu lah 3 menit. Yang datang lebih awal silakan salat sunat. Itu aja tujuan yang keruni meni asik. Iya, jam iqamah namanya. Jadi saya minta maaf dengan sangat yang hadir. Jadi okko mangaribie degaga sunnah sebelumnya, sunnah rawatib. Sesudah maghrib ada sunnah rawatib dua rakaat. Isya bukan di sebelumnya, tapi pura pi isya engka dua rakaat sunnah rawatib. Okko subuh e, sebelum subuh. Sebelum subuh. Jadi jumellana iya mana sini teman-teman lebih king kajere, enneng okko loroe, tambah okko mangaribi dua, arua, okko issae dua to, genne 10, okko subuhe dua to, 12 rakaat jumellana. Bahkan engka na hadis e, siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib 12 rakaat akan dijanjikan dibangunkan rumah oleh Allah nanti di surga. Nih, terus kata wita de le jampe bisa assalamualaikum. Lupa nih. Marajji topi jama-jama nero. Nah, jadi ini saya ingat kasih itu, ini sunnah rawatib. Kalaupun itu masih tidak bisa dilakukan, seumpamanya kali de naulle itu, nah, perbanyaklah membaca astagfirullah, mammagi-magi naddampengi Puangnge dosata mappura lalo. Nih, makanya tabe, iya ko sesse'ni alete di tomatoe makukkue makkeda la cabanna ro pammula kakasi biccu massempajang memang nae. Talani sara anakta. Itu. Dari sejak kecil dilatih memang bawa ke masjid. Anak-anak kecil begini bawa ke masjid. Itu. Apalagi sekarang pengaruh HP. Oh, luar biasa. Jadi ko tabawai lo masigi, makkungi, engka to biasa laporo nasenaccangi panitia, macei. Magi nengka macai? Nasero ko lari-lari ka, ih, kasi neko anak-anak lari ko masigi, lalang metto namanya anak-anak. Imi ko tomatoa. Bahaya. Meleceri matoani, mekatto, mewai. Ko anak-anak makkumuru lari, Pak. Gerakan anak-anak seperti ini, makanya guru tasani sibaco, anak-anak itu gerakannya semua asli, tindakannya semua asli. Majelloki, manre dekettengi, songkoi napakiru-kiru. Itu asli aja lalo taceri anakta, itu gerakan asli. Iya mi ko tomatoa, Allahu Akbar, tuli makkue, tenana gerakan asli itu. Ada apa? Itu perlu diberikan pembelajaran. Tapi biasanya tak mala kungka masigi, Pak. Iya ko tomatoa mega ko masigi na degaga anak-anak, masaraka mite masigi, makkeda iya nacappu manengngi degaga isana masigi. Pak, macawe manni jokka iya. Matoani to. Jadi ko tomatoana pa pakanjaki pangantata, lebih mi ko pabbitauki. Bara mitauki to. Pakkatoji wita dena mitau. Macai ni ko ipodang makkeda matoa-toa ni wita. Turi nasalena malolo. Wih. Aga pi na podona kasi namojo kata si pia-pia toni tu. Aga pi melo mala masali malolo. Itu ada juga tidak sadar dengan dirinya, pusai. Saya minta maaf dengan sangat, Bapak yang hadir ini. Makanya anak itu dilatih salat. Sekarang anak-anak ini, Bapak yang hadir, iya ko iya lebbi remmui sempajanna jolo itu nulurengi naiya puasana. Iya puasa yang mau ditapaggurui, Pak. Iya jo sempajang. Na mega wita, narejjingeng puasana, na sempajang. Moto ko mari subuh. Ko de moto, de ore ko dibaja. Ko de mappuasa, de wellikki ojaju. Naperrenni moto kasi kalamana timpu matinro. Hei, anreko. Mura manre, matinro. Magi tenna yo bilo masigi sempajang. Itu membiasakan anak ini sini teman-teman lebih kengke hadiri. Pada akhirnya apa? Iya nampa ke rajin mappuasa, de nassempajang, lettu matoa. Mega tu makkukue, tabe. Iya ko tau rajin mappuasa de nassempajang, makega tu. Tapi ko passempajang de nappuasa, sappareng agare. Puraki gerrung tu rajin massempajang de nappuasa. Tapi iya ko rajin mappuasa de nassempajang, tomatoa makega. Iye, magi wissengi, engka to ko kampongku. Kak magi de tassempajang. Rajin muki mappuasa, naseddi metu mpahangi. Kak magai, nasaiya puasae nagenna siuleng bo cappui. Maka magi pile sempajangnge, na itu pacauka tu ya sempajangnge, pacapa aja. Assesso, wenni-wenni, subuh-subuh, maga pi napaja iro. Nakku mati pi. Itu kan begitu babiang hati. Dero napahangi makkeda, magi pale mucapa aja manre sesso. De nacau na Puang Allah Ta'ala merekki dalle. Coba ngeri. Setiap saat pemberian Allah itu bapak biang hadir. Nah, sekarang bagaimana membiasakan anak ini? Tabe, saya minta maaf. Bagaimana membiasakan anak itu? Iyaro anak-anak ibu 120 wenninna tampu'na makkunraie itu sudah mendengar anak dalam kandungan. Jadi, tapala ero? 120 wenninna tampu'na makkunrai itu, iyaro anak-anak ri lalenna wettanna indo itu maringkalingani. Dia mendengar itu. Makanya aja taherang engka anak-anak baru umur 9 tahun, bahkan gurutta Saada 7 taung umuru'na sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Kita lihat di acara TV Quran kalau bulan Ramadan, umur 7 tahun, umur 9 tahun, napala Qurannya. Ternyata ditelusuri, orang tuanya memang hafiz Quran. Matampu memang ni siapa aja mangaji, cedde-cedde mangaji si matampu iro. Na agi-agi marommo nengkalinga anak wettunna okko monro, iya totu marommo matu napala di wettu jajinna. Jaji engka lahi, biccu mopi 30 geso. Kadi pakkapala emma'na tuli mangaji. Kawing ketui jago makkelo biccu mopi nasai pakkaroke. Mattampu memang tu naccenne makkaroke. Aja-aja muherang, maccesseri biccu mopi. Itu. Coba. Makanya ini pembelajaran, siapa yang ingin anaknya dijadikan jiwanya jiwa Islami, ruhnya ruhnya Islami, maka sebelum lahir, addibu auladakum qabla wiladah. Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Jadi maringkalinga tu anakku. Itu. Iyana tu namaderri Bapak Biang hadir, engka dokter utanika, kenapa itu biasa ada dokter salah prediksi? Napodanni, engka ero ibu ero, podangnga jama-jamanna dokter spesialis radiologi. Jama-jamanna ero ibu e naparessai wettanna makkunrai to mattampu e, ko melo missengngi anakna makkeda, "Orane gaji ro makkunrai ga?" Jama-jamanna ro. Iya, maka magi pe namaderri engka salah-salah. Makkeda itu dia tidak tahu rahasianya. Sama wettunna gurutta, senne tau gurutta Abu Nawas ka siapa ka jelasnya, wettu ero gurutta lo mapparessa benena ko dottoro e. Makkeda dottoro e, "Orane anakta gurutta." Makkeda gurutta, "Hah, kunrai tu?" Makkeda tu dottoro e, "Burane." Kurna sia wita burane, makkeda tu gurutta, "Iya wissengngi tu iya anak makkunrai." Makkeda dottoro e, "Mati wissengngi di makkeda makkunrai." Makkeda, "Iya mi buai." Mengaku dottoro e. Ternyata lahir perempuan, cocok gurutta. Kenapa kadang salah prediksi? Ah, napodana ero dottoro ero, yaseng dokter Anugerah yang di Pangkajene. Makkeda, iya tu naseng sesku iparessa wettanna tau, anak itu selalu goyang. Goyang. Ah, ini yang banyak tidak tahu rahasianya. Saya itu ko wita goyang makkoro, saya ambil HP. Saya kasih tahu ibu, "Tennaki sinampe buah, saya bunyikan HP kasih mangaji." Upadeppi ni ku wettanna. Perlahan-lahan anak itu langsung tenang mengkalingai baca Qurangnge yang masih dalam perut ibunya. Maka saya sudah bisa baca, oh, anakta, Bu, insya Allah titik ri, urwane. Tapi kalau dengan tidak alat seperti ini, terlalu goyang, itu menjadi salah pau. Dengan cukup makkeda, makkunrai, na liwe' riolo makkunrai, ko makkeda, makkunrai anakta, weh, liwe' pariona. Pura tuni nini, makkunrai appo tagare'na, weh, alhamdulillah, 57 juta. Depa na jadi tappa 50 juta. Iya, onro riona tu makkunrai. Gitu. Nah, sekarang mau bilang sini teman-teman bikin kayak gini. Apa yang terjadi? Jadi, ini anak mendengar, bahkan lebih hebat lagi ketika dokter ini bilang sama saya, "Ini Ustaz, saya selalu pelajari, saya selalu pelajari ini. Ternyata Ustaz, iya ku mattengngangnga mapparessa makkunrairo, tu mattampu, tappa bangngi Masjid Agung, saya minta Ibu, tenangki sebentar, Bu, saya mau lihat lagi." Iya ko tappa bangngi tauwe, anak dalam perut ibunya Ustaz langsung berputar dan posisi sujud ketika mendengarkan azan. Selalu begitu, asal melo bang tauwe, upodangi tenangki cinapa, Bu, ah? Saya mau lihat lagi anaknya. Ternyata asal bangngi tekko Masjid Agung, sampai suara itu di rumahnya ibu dokter ini, ternyata saya perhatikan anak dalam perut ibu itu langsung berputar posisi sujud begitu terhenti mendengarkan azan. Jadi, ina tu nakkeda gurutta, massempajang memang itu to massu. Makkeda to matoae, deji tu massu, nakko de mupura sikaduang puangngi. Jadi, maga na kira-kira balleta. Puraki sijanci puangnge, nappaki massu, lettu macceppi de nassempajang. Coba gari pakanjaki parengngeratta i. Na de toji namitta. De to namarejjing. Makanja kedo-kedona, isuru mi tirruku, de nisuru tikkayang. Tuh, aga pikir-kira, de tulle tettongi tudaki, maka je kanja. Iya, mega tau biang hadir, massempajang kasi, mega to rupanna kedona. Pura runtu te massempajang, pa de nulle majjekkoi, iya ko sujud, mal, tokko lumunri makko. Jadi, itu rikko mitoni wirinna ni monro. Bettuanna aja monro ko timuri. Makkopi ro najaji, detto nasaba, makkopi ro. Agamata sempajangnge malomo je, yang penting aja tapalomoi. Ka mega wita malomo sempajang tapi nalomo-lomoiwi. Mo bali bolana memang pabbotting na jama to sempajanna. Ih, napasijama sieppa. Lah, najemmu eppa cicang. Laku mujemmuni tu. Loro assara mangeribi issa. Laku niga pagguruki Bu Aji nasijama to mi buah-buah ina. Ini kasina. Makkoni ruko de nangka tolo maringkalinga. Coba ya. Malah ada paling parah saya dapatkan. Saya naik mobil dari Makassar, bawa biang haji, saya duduk paling belakang. Engka ibu-ibu ko rioloku tuli maccurita, sempajang nacurita-curita, nasai iyatu naseng de wassempajang, tapi sipakku bawang pakanjaki. Iyaro napodang pura ko, napodang maneng penumpangnge, kasiaga napakkoling. Itu engka naseng bali bolaku pammasigi nu, pabbelleang. Napau makkoro. Yapu ya depo otte. Napaumani makkeda engka to bali bolaku rajin massafari, adakku, sinrapi. Makkedana massafari, ya sinrapi. Engka naseng bali bolaku passafari, maka jasi, Pak. Jadi, ya naseng makkuke de wassempajang, tapi sipakku pakanjaki. Jadi, arekeng nange dakku de nacocok itetei. Mette ka pole monri, Pak, wettero pole ka makkuliah di Makassar, waktu saya kuliah di S2. Lisu ka, jaji, mupodangi ribu ka, Bu, taddampengeng ka, Bu, ah. Wah, giling, wah, kapole toi monri. Makkoni ro ko to biccu jadi. Lari deni ta kita we. Tappa makkeda ribu wa, engka pole toi monri. Aka magindi, makkeda magindi, kata dampeng ka Bu Aji, engka runangnge bicarata seddi we de, wa sicocoki aero. Makkeda manga ka, cabanna idi Bu Aji passempajakki, dikaccauki. Makkeda maneng ka, kan makanjani sipatta. Apa nama koro? Kan makanjani sipatta, cabanna passempajakki, na ina kaccauki jina. Tappa makkeda, degaga lalenna itu massempajang, adakku mappulo taunna massikola, depa nengka uruntu gurutta pau makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na paji massempajang. Depa gaga mappulo taunna nakku Bu Aji massikola, depa nengka uruntu makkero. Kalau makkoro maka makkoro sa, jadi degaga lalenna itu massempajang, degaga lalenna ko ya, depa labaki. De na cocok de nassempajang tau. Oh, paringkalinga maneng tu lureng apa? Nang ketenniang masih, na paja ti massempajang gara-gara alena. Siulangi masigi bolana, makanya ni semana maka depan masigi. Ni napa depan masigi itu? Bilang ini kali, engka beli bolaku depan masigi itu, Pak, beliang. Itu padahal ini sekarang kali liwat pitu beli ta idi. Na puang itu tabelli. Iyaro tau de massempajang, tau mo nabelli, idi puang itu tabelli tu. Tabelli topi pakkampung, Pak, makkeda ki sela di tassempajang. Kan begitu, Bapak yang hadir. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Degaga pappasenna agamata makkoro ga, bennengnge nassabari rajinna ti massempajang, aga kanjakenna sipa'na, napaja ti massempajang, Nabitta pertama paja massempajang. Topa kecco sipa'na Nabitta lettu moge, depa gaga, Pak. Depa gaga. Iya tidi, de sini ante maderri peddi atinna tau, maderri patersinggung. Iya Nabitta i, mitau patersinggung tauwe, apalagi makkeda peddi atinna mitau. Itu tudang-tudangi Nabitta ko masigi sibawa sahabat, tappa engka mettu, engka mettu tau. Nengkalinga Nabitta uninna tue. Tapi karena semangatna sahabat maringkalinga, de najampangi ro. Itu. Tapi Nabitta, pekko carana bawa biang hadir, pura mappidato, makkeda Nabitta, "Makkukkuewe tu pada massu maneng majjenne." Jadi ero sahabat e, de sekali, "Ningari garo mettu, Pak. Isuro maneng ki ji massu majjenne." Dah, ya putu idi, de papakkeda nappai babbau na imu tu sijello-jello na. Jadi masiri tauwe. Iye mettu. Tania ya. Keni pale, iya kapang. Jallo maneng te macenni. Nabi tidak pernah melakukan itu. Makanya saya sampaikan itu, Bos sekalian, pernah saya dakwah itu, engka towi tau makkukke itu melo pakasiri tau, mappidato tu napakasiri aga. Weh, hadis palsu. Bid'ah. Tettu tu maccarama, Pak. Saya tadi sempat diceritakan di masjid. Ih, nataguru ero pancaramae. Oh, kamu biasa mi marae. Coba. Ini sekarang tak bisa minta maaf. Ada kelompok sekarang begitu modelnya. Padahal Nabi tidak pernah mencontohkan seperti itu. Ipakasiri te asenna. Na iya ko melo ipadecengi tau, engka anu madeceng podang, namo madeceng me podangi tau, ipakkutani akko taonronna madecengnge, de nulle terima tau. Ti. Nabitta luar biasa. Mala engka tomatoa tuli sala-sala batena majjenne, majjenne sala-salasi. Ite ko Nabitta, melo iyamparang langsung ko Nabitta. Nakkitoro Nabitta ko tersinggungi. Itu, de tasala ko matoani tau itu. Maderri ipodammi na sessialini Pak Guru tersinggung si, megani pejjawanna ko mangka Pak Guru ka. Kan karena begitu. Iyaro nakkitoro Nabitta. Nakkitoro ko tersinggungi. Jadi carana Nabitta nolli Sayyidina Ali. Ali, engka ro tomatoa, iya ko majjenne ibaja tajengngi, ko majjenne attertukki majjenne sideppena. Nitani ro tomatoa engka majjenne, tappa matteru to Ali majjenne, seakan-akan menarik perhatiannya orang tua ini. Ternyata ro tomatoa naperhatikangi Sayyidina Ali majjenne kan. Magi je de napada batai ko Sayyidina Ali. Iya garo sala-salang Ali ga. De na mungkin Ali sala-salang macawe ko Nabitta. Oh, iya ro sala-salang. Pada akhirnya naciori carana Ali massempajang, de nisseng aleni Pak Guru, de to naga tersinggung. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah Nabi berhenti salat? Oh, Nabitta massempajang, sempajang penninna bang Nabitta tappa tajjang 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Jadi ko aja lalo tapodangngi anakta makkeda, "Nak, upasa-pasai ko, Nak. Mu de massempajang ko makanja mi sipa'mu." Wah, kanja pa, ha. Nah, ini kembali kepada persoalan selanjutnya. Ada ibu saya baca di majalah Hidayatullah, ini terkait masih dengan dalam salat. Engka ko majalah Hidayatullah, asera anakna semua rajin salat dan semua sukses. Sera anakna di Gamporo. Makanya digelari keluarga sakinah. Datang timnya Hidayatullah, dia tanya bapak ibu ini, "Apa resepnya ibu sampai bisa anaknya seperti ini?" Nah, biasa tau e, Pak, tellu mi anakna, makanja dua, amporo ciddi. Biasa to engka ciddi amporo. Dena gamonro. Ya, iya, iya, asera anakna. Bahkan ada bupati, bahkan ada di, apa namanya, angkatan udara, semua punya jabatan. Saya baca. Nah, ternyata ketika ditanya apa resepnya ibu, resep pertama dia bilang ibu ini, "Saya tidak berhubungan dengan suamiku sebelum saya baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Pokokna iya melo doa jolo. Dena tappa maling-maling. Nah, itu satu. Resep yang kedua masih ada katanya, Bu. Dia bilang, "Saya itu kalau pisah maka sama anakku, makanya lo makkuliah, yaregi pura berkeluarga, pisah mi dengan saya. Kalau saya itu biasa sengaja telepon subuh. Kalau saya menelpon subuh, saya tanya dulu sholat subuhnya." Jadi ko subuh attelepon kade, "Nak, purani massempajang subuh?" Ko makkeda de'pa, ya hentikan dulu, Nak. Loko ji massempajang, sebentar saya bel kembali. Itulah yang selalu dia lakukan. Itu, iya ko wettu loroi nattelepon lokko anakna, sempajang lorona jo nakkutanang. Iya ko wettu mangaribi, sempajang mangaribinna jolo. Iyaro naseng iya turu pake, turu telepongnge. Terkadang kita tania sempajang diparingngerangi. Waramparammi, magani wale'mu, Nak. Kamu gettama. Ta, purani gemelli oto, purani gitambai bolata. Selalu itu harta, harta, harta. Bagaimana? Pada akhirnya apa yang terjadi? Anak ini selalu berpikir harta. Iya, natania masika emmakku, makkeda purani gemelli bolana de'pa, terpaksa tambai si bolana. Kan begitu. Jarang kita tanyakan salatnya. Ini kedua. Selanjutnya ada juga ibu ditanya sama sahabatnya, "Aga tagoreng-goreng anakta idi, de' manasa dinaka tassipengareng-areng, rukka na nassempajang?" Makkeda iya naseng anak dara mopa, turi ubaca mettoi paddoangnge, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tuli nabaca ro pada, "Puang, tapancajika tettettongengngi sempajangnge, makkotoro pole ri anak appoku. Puang, idi'na maserro pattarima parellau doa." Itu selalu dia baca ketika berdoa, sehingga anaknya de'na marejjing nasuro massempajang. Nah, jadi terkait tadi di sini dalam perut, tampi memang nih. Jadi, yakko mattampuki, rajin-rajinki massempajang. Gitu. Padahal justru sebenarnya lebih bagus itu kalau ada orang hamil selalu sholat. Malah ada keluarga itu di Titi Aji, sunrei iyaro anakna. Magaro tagiling di. Ko ada dokter dia bilang perbanyak mappel. Toh? Tapi dokter yang satu dia bilang tidak, perbanyak sholat. Nah, aga napagau nangnge iyewe, keluarga Putih Titi Aji, natettongi sempajang tasbih. Massempajang tasbih. 1 bulan itu dia sholat tasbih. Ternyata anaknya kembali posisi yang mestinya. Barakka'na sempajangnge. Itu. Sebenarnya ko pikkiri tauwe, salat itu, Bu, gerakan salat itu adalah gerakan olahraga yang paling sempurna. Itu sempajangnge. Itu. Makanya kita massempajang, ayo tabbala. De'na bala je, malessiwi. Itu malessi. Wih, mentari tu kasi engka masigi. De'pa je nappaki makkeda iya kena budu. Allah, ruku ni. Jago matuki ya semangaji. Wih, ruku ni. Maga manaro lelluki. Na taccinampe mi je. Itu. Jadi, saya minta maaf dengan sangat terkait dengan Isra Mi'raj ini, sempajatta maladde. Apalagi sempajangnge iya jolo matu paressa matu ditanialingi jolo, kegi haji te, haji pelas mo, tania itu jolo yakkutanang. Ih, mappuasa muki ga, tania itu yakkutanang jolo, maga sakketta tania, sempajatta kegi sempajatta. Ih, malah ada orang, Pak, bangun masjid tapi tidak sholat. Alena bangun masjid. Iya, ada masjid saya tempati ceramah, bilang panitia, itu menara, Ustaz, satu orang yang bangun. Dan itu ratusan juta, Pak. Oh, jadi satu saya sayangkan. Itu panitia pura, kenapa kan? Yang membangun menara tidak masuk masjid. Coba garis sekali. Pekkoni to makkero. Bangun masigi. Nah, jancina Nabitta, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa yang membangun masjid karena Allah, maka dibangunkan rumah nanti di surga. Bagaimana kalau tidak sholat? Tetap dibangunkan. Tetap bangun bola, tapi ini pertama. Itu? Ini nak tama. Nika bammi, kena keruhi. Ini pertama sama lagi tidak melaksanakan sholat lima waktu. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat Bapak Ibu yang hadir terkait dengan sholat ini. Iya ko makanja i bateta massempajang, insya Allah, makanja tu itu ampe kedo. Magai sempajangnge membentuk akhlak yang mulia. Barakka'na. Jadi makkeda gurutta, iya ko engka tau ritaraji massempajang naliwat to kurang ajara'na, taniapa iyatu. Pangka to maderri makkukuruntu, raji mabbere jama tapi kurang ajara'na luar biasa. Diaji nattabe-tabe. Ni, Jadi, insya Allah, tapakanjaki niat. Nah, engka cedde mi pallempunnang ero massempajang tabbe kedua, cedde ni lupai. Pekkoni ero massempajang tabbe kedua. Iya ko massempajangngi ko ki ro wettunna, makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Maccoki to, niat pertamata, massempajangngi na ero melo tabbe kedua. Ya, iyaro sempajang pertama maccoki okkoro imangnge pada waktu itu. Purapi matu iyaro meni massempajang pakkamaja. Ero meli kada. Nah, maka lengngi niat, lengngi niatna. Makkedai, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala." Iyaro qadaan passelle wettu. Iyaro nangnge umpamanya mettutupiwi sitaung ro de namakanja sempajanna, pada akhirnya dia mau tutupi, maka salat yang kedua seperti itu lafaz niatnya. Nah, jadi onro perlunni sempajangnge, bennengnge weddingnge suro moto to mate massempajang nappa lemma, iya topa najaji. Tapi tidak bisa, maka dipanggillah orang untuk datang mensolati. Jadi tabe di sini paressai aleta. Yang bapak hadir malam ini, pura taparessa aleta, di situ ki paressai beneta. Itu apa engka tu maderri runtu, jagoi benena nalakkai. Iya, mangaku, saya beneku sas de ullai. Kamage nasa alena 01 ko bola. 00 maiya. Iya ko paringerrangi, ya, si pe ani mu mala sara, iko lagi ni segala tamu ku surga. Iya paringerrangi mi nasa kela sempajang-sempajang melo mana tappa de, tappa maggas. Ani mu mala sara, ni setiku matu muliwang ami surga mana-mana, wih. Ini juga ada perempuan seperti Bobi Haji. Alena jago ko bola. Coba diperhatikan Ibu Biang Haji, tabe, idi makkunrai itu de namesti terjadi seperti itu. Idi oranewe de namariga ceceri beneta, tapi idi makkunrai de nawedding taceri lakketta, wedding mokki macai. De matapahangi. Idi makkunrai wedding mokki macai, tapi aja taceri lakketta. Apa engka makkunrai ko manenna lai ko ammo dega bubbuang massappa dalle. Iyo riasa naceri. Tapi yasengnge macai la, pekkuni kasi ko makkue anakta de naje gananre. Kala-kalawa mani ambo'na. Macai sebenarnya tapi halus carana. Tapi engka mettu maggas mettu je pokokna. Iga bubbuang musibah siaga ni tata sibawa terutama ko moja de jadi ngopitang nyamang. Makela kena menga-menga ko. Tellu ni atu jajina. Saya minta maafin. Jadi, lisuni paressa beneta, pura si paressa beneta, taparessa si sempajang anakta. Paccappurengngi mi pudaki. Paressa moga sempajang anakta. Biasa moga tacai-cai ri anakta, yakko ma-HP na de nasempajang. Ini tanggung jawab berat nanti di akhirat, Pak. Tidak sedikit orang, kata Zainuddin MZ, tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga karena lalai dengan tanggung jawab anaknya. Manyameng tu engkalinga, Pak, 12 anakna yanu, lima anakna yanu, tapi yako masalah ampi'i, napanrasaiki matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kagum ketika mendapati ibu bawa anaknya ke pesantren, dia dari Kalimantan. Pole Kalimantan, nabawa anakna pesantren ko Allekuang. Ana siddi-siddi burane. Makkeda wettunna melo pajokka anakku sas, ikanna tantangang. Aga napodakka bali bolaku, he, lemmuna nyawamu ana siddi-siddi. Pada ko lo mabbiang anakmu kore, malasani matu, manu, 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 manu. Mamaku muka naseng. Sekalinna paja maccurita manu, podakka de hede je tu missengi. Kade aga kade labbi remmu iya napanrasa-rasa anakku sewe, na iya napanrasa-rasa matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Upajokka anakku lo Allekuang, engke ustaz, tampirekka madeceng. 6 tahun di As-Salman, Allekuang. Sekolah, alhamdulillah, Bapak Ibu hadir. Jadi, iko tomatoa melo mettu mappesantreng tu, nangga'ni alena saro tomatoa itu, ko napatamai pesantren anakna, nassu nassempajang lima wettu. Monri pitu lengnge. Apa iya nassuna nassempajang lima wettuna, tabe taddampengengka maraja untuk lebih meyakinkan. Iya ko engka anatta mappesantreng, namassuni pole pesantrengnge nassempajang lima wettumu, akkarennuni iya ko jama-jamanna Puangnge murusui. Asal nulle pakanjaki sempajanna, dena mungkin Bapak Ibu hadir, nigi-nigi to pakanjaki sempajanna, napadecengi sempajanna, ipadecengi to pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin tidak. Jadi, pappesantreng anakta, tapi engka to maderri, napatamai pesantreng anakna. Sekalinna lisu babe, irajingenni di okko pesantreng. Apa iya wettukku manci kepala sikola, Pak, okko Salman, Allekuang. Iya ko utanai guru ele siapa yang apel pagi ini, memimpin apel. Oh, saya, Ustaz. Minta tolong, jangan dulu periksa pelajarannya, Nak. Sholatnya dulu. Iya mitoro podangi guru, sempajanna jolo, monri pun paressa tulengi. Iya jo sempajanna paressa. Tanya satu-satu, siapa yang tidak sholat zuhur kemarin, asar, maghrib, isya, sampai subuh. Pasipulung ka ero. Pasipulung. Keni ustaz e. Dia sempajang. Sempajang aga tu, Mbok? Subuh, Ustaz. Eh? Subuh. Wih, harus tinro ka, Ustaz. Oh, kanyaki stam. Nero ko cedde baraka. Usappui, usappui. Panas Pak Desa. Itu. Kaya poda metto tomatoanna napa ko engkani Pak Menteri turun kasi riring-riring kasi anakna pun ke ustaz e. Anakku iya, appoku iya, we. Mupatama pesantren Pak Cau kami talakui talani lisu iya Cau to. Makkeda ro Ibu Haji, "Pekko yaseng ka idi tu lagi dua mi cauki?" Pada to nanaku Bu Haji. Iko idi cau, cau to kaya alai. Kada de nakko arupa ka idi mato makkeda. Kada de bettuanna, wedding kami kasi tano anu angekka kae, amba, sappo masepi tu mamba iya. Lanro masepi tu maonri. Makkeda pekko yaseng ka, iya Bu, terkenal ka tia okko ni sate pabbabba ka. Iya babba mi to nantai Pak. Iko kene sico kita dampengi ka. Iya ubabba mi to nanta wea, tapi de ubabba bawangi. Tania napessu mambai. Bismillah, nasrun minallah, fathun qarib, basyiril mu'minin. Pak. Mapeddi, oh, we, mapeddi ustaz. Magi ubabba ki nakene. De ulo masigi ustaz. Jadi saya barakka na ustaz. Boleh na macam madde. Engka toro menerima lapor ke meka babba ustaz aga. De tolo ni ustaz. Jadi, tababbana, babbasi. Engka guru mabbabba, makkemuru-muru mettoi. Jadi, menderita ni anak wedding ikanna, ikanna. Toh? Tapi saya minta maaf, saya bukan menggurui. Jadi, saya sering kali mabbabba di anu, tapi alhamdulillah, yang hadir. Iya, engka mancaji tentara, begitu dia dapat saya, ni waka majama sewe, Ustaz. Alhamdulillah, mancaji tentara, Ustaz. Pura kata kalecci, pura kata aga. Alhamdulillah. Maringerramui. Engka toro mancaji polisi, tappa nita ka. Ide sa ka iya, weh, gurukku nasengi. Ningerra ko biasa galecci kui. Sibabba. Itu, saya minta maaf dengan sangat. Jadi makkeda ribu, ayah salang rumah sepe, ada kungkana anak kue pada to baja, baja terre, ina ni cellaki dina lampu. Iya, engka to ko ada kue baja lolo mua, bettuanna baja campuran. Bettuanna de to ne cellaki, tette-tette mi nallempu. Engka to ada kulau saula mi nallempu, passimpe mi. Itu apa terus terang pole ki ko pesantrengnge tasappa anak-anak, jalalo tolo pesantrengnge ko de tu mita to betta. Kemana ko tu? Naposa gurutta makkeda ko pesantren kamaneng rupana bennengngi sepeda, engkani diga calagana, diga banna, diga lampunna, kemana ko tipe 10, Pak? Iya, sampai ada ibu mau kasih masuk anak, pindahkan anaknya dari pesantren lain. Oke, Ustaz, saya mau kasih pindah anakku masuk di sini. Dari mana, Bu? Kayak dari pesantren sana, kamu kasih pindah ke sini. Kenapa kasih pindah anaknya? Kada, we, selalu setiap hari hilang sandalna, selalu hilang bajuna. Depa nalettu sama kada, begitu juga di sini, Bu. Tahu makkeda, maksudnya saka, begitu juga di sini. Tu di to sandalna, tersedia bajuna. Kadi, ada ke, Pak, pencuri memang di pesantren? Saya bilang, ada, buktinya ada hilang. Tapi makkeda si, diajar ga anak-anak mencuri? Kenapa ada pencuri pesantren? Saya bilang, Bu, tidak diajar anak-anak. Masa ada mau guru ajar anak-anak pesantren mencuri? Kamu makkeda, kenapa boleh ada pencuri? Saya bilang, anak pencuri metto masuk di sini. Lo pulang makkoro, maka anak panga metto tama. Jadi, ina rupanna si pesantren. Nah, congkilini, berinna sibanna. Itu, tabe saya minta maafin. Ada banyak orang tua sekarang tidak tahu kalau dirinya mencuri. Lo bottingngi mala gore-gore dini lau, itu mencuri, Pak. Saya di mana-mana saya sampaikan, tania makkeda cawa-cawa di tasa di toilet to. Ya, lebammi ero gagero, lettu boleh panreng wijatta, panreng, panreng appota. Ini hasil dari curi. Makkeda nigi-nigi tu ripatamai wassele haram, wettanna wijanna, dega nulle pikkiriki kecuali nu masalah. Makanya lisuki nawa-nawa aleta yang biasa ambil gore-gore di pengantin, aja natana je ko de tillaui. I, ko tena tu rumah kada aja lalo. Itu tillaui magi je ko illo to, ko wala cede Pung Aji, ko kaka di tana ni. Jalan itu. Daripada dena yillau, dena to pajak giling, ipa sebbu topi tu pajak. Anu masalah memang tapagau, tabe iye. Saya minta maaf. Ada yang menjual pakai meteran, dia kurangi 1 senti setiap pembeli, berarti 100 to mengelli, 1 meter tillo orang, tenno orang perantau. Bukan hanya menipu, tapi juga mencuri. De'na mega nisseng alena. Itu paggalung male wena bali galunna de'na nillau, itu juga mencuri, Pak. Bagaimana anaknya juga tidak mencuri? Makanya saya bilang, kenapa ada pencuri di pesantren? Anak pencuri mento masuk di pesantren. Itu. Jadi melo tulungnga maraja, melo manekki tu mite anakta madeceng mattuju, iyaro jolo tampirengngi sempajanna. Iya ko sempajanna nulle pagau anak, insya Allah kurangi turukkata, kurangi sarata, kurangi ampi-ampi, insya Allah. Kita coba nih. Sempajang. Saya juga di rumah ada banyak kemanakanku besok, nurek sempajang metto. Oh, ko subuh lo miss call ni. Oh, tolo subuh ni. Yarega menre ko, sholat, sholat, sholat. Pada ko pesantren. Mega sero lewat benni ko bolai mabiang hadir. Ko engka polisi pole pesantren Asadia. Alhamdulillah, keluarga kami juga banyak Asadia. Kalau saya dari DDI. Alhamdulillah. Jadi melo tulungnga, Pak, tale saranata. Na weddingngi ro anakta mattuju riasengnge sempajang, insya Allah Puang Allah Ta'ala murusu jama-jamanna. Insya Allah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan, taddampengengka maraja, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, tette 10 ni pole liwa 10 menit. Jadi sikoni ro kapang, alhamdulillah boleh mabela-bela to massepe. Mudah-mudahan aga mancaji pappalettu wenniwi, mungkin tu mabbarakka, taddampengika ko engka de' tasicocok menurut pahatta maneng tu, sekali lagi saya minta maaf. Saya akhiri ucapan, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.